بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis kita pada minggu-minggu terakhir sebelum libur. Insya Allah pengajian kita masih hari ini, kemudian sekali lagi minggu nang akan datang. Sesudah itu kita libur panjang. Kada karasaan setahun. Peserta ziarah wali lima plus wali tujuh Bali hari Minggu akan datang diharap berkumpul sesudah pengajian. Nah, ini pengumuman bedahulu. Tampulu ingat, banu kada ingat lagi ulun. Membagi jaket, membagi apa lagi? Membagi motor kolnya, membagi bis gasan di Jawa, membagi pesawat. Ada tiga penerbangan. Sajam selisihnya satu penerbangan. Nang kada umpat doakan mudahan nang tulak salamat. Nang tulak doakan mudahan nang balum supaya tulak jua. Wali lima Jawa Timur, imbah itu manyubarang ka Bali, ada di situ tujuh wali jua di Bali. Jadi 12. Ditambah di jalan kena ada singgah pulang, ada di Bangil, Guru Bangil, ada di Pasuruan, Kiai Hamid, kemudian ada di Jember, itu Habib Saleh Tanggul, dan lain-lain. Nah, kita menghadapi bulan puasa sesudah itu. Guru bahari itulah kebiasaan sidin nang kita tarusakan bila nyanisku habis pengajian. Di antara kata-kata guru kaya itu jar sidin, sudah jua kita 10 bulan lebih menuntut ilmu, nah khusus sisanya ini kita beribadat mengamalakan. Nah, jadi isinya bukan libur sabujuran, tetapi kita meningkatakan ibadah kita, terutama tadi di bulan Ramadan. Nabi kita luar biasa kalau di bulan Ramadan ibadah sidin, terutama lagi kena di puncak 10 hari terakhir. Pamurahnya jadi ibadah awak kaya itu, ibadah harta kaya itu jua. Nabi kita itu disebutkan pamurahnya seperti angin yang bertiup. Pamurahnya Nabi seperti angin yang bertiup. Tetapi lebih pamurah lagi, nampak lagi pamurahnya beliau itu secara khusus di bulan Ramadan. Jadi artinya di dalam 11 bulan itu kaya angin bertiup. Kalau di bulan Ramadan kaya angin, angin apa yo? Laju pada angin bertiup, angin ribut lah. Hari ini bisa aja 30 Rajab bisa, tetapi 1 Sya'ban bisa jua kalau dihitung 29 ya kalau lah. Kada apa-apa tadi masih aja lagi anu, shallu ala nuril aja, raja sama ya kalau lah, kada apa. Kalau masih 30 lagi. Tapi dianggap ada dua almanak gitu. Minggu kaina marhaban ya Ramadan sudah ya Allah. Kisah kita sampai di Perang Badar. Perang Badar terjadi bulan Ramadan. Banyak banar pelajaran nang diambil. Mungkin hari ini kita kada manambahi kisah, kita maambil pelajaran-pelajaran aja di dalam 2 minggu ini, insya Allah. Daripada Perang Badar secara khusus, bahkan daripada seluruh pelajaran yang sudah kita pelajari, kita ingat-ingat kembali, kita ambil pelajaran gasan kita pakai. Salah satu pelajaran di dalam Perang Badar adalah nang kita sebutkan sudah, cuma mungkin kita lebih mendalami atau kita mengambil hikmah-hikmahnya. Keberangkatan Nabi kita dari Madinah. Asalnya kan bukan handak berperang, bukan untuk perang Badar, tetapi untuk manyambang kafilah Abu Sufyan. Asalnya kaya itu aja, ada mendengar habar kafilah Abu Sufyan. Nah, tetapi Abu Sufyan ini tahu, artinya mendengar jua bahwa Nabi sudah keluar, maka minta bantuan, mengirim utusan ke Mekah. Nah, lalu dari Mekah Abu Jahal menyiapakan pasukan 1000 atau ada nang menyebutkan 950 orang. Sesudah Abu Sufyan kawa melepaskan diri, artinya Nabi kada tadapat, kada kawa menyasahi, selamat sudah. Abu Sufyan mengirim utusan kepada Abu Jahal bahwa kami sudah selamat, kada dapat urang Islam menyasahi, kami sudah menuju Mekah. Nah, silahkan babulik. Asalnya kaya itu. Lalu Abu Jahal nang bakaras, ujar Abu Jahal, kita tarusakan aja, kita sarang ka Madinah, sudah tamu mulai keluar. Nah, ini kisahnya nih, peperangan Badar tuh kada nang baistilah handak berperang. Lalu bertemulah pasukan Nabi dan pasukan Abu Jahal di satu tempat antara Makkah dan Madinah, ngarannya Badar, ngaran daerahnya. Itulah kisah terjadinya perang Badar. An lalu Nabi kita itu di dalam mimpi sebelum perang Badar itu tadi, nah, dijanjiakan oleh Allah pasti akan mendapatkan kemenangan. Janjinya itu ihdat taifain, salah satu daripada dua golongan. Kada disebutkan Allah nang mana, nang mana. Artinya ikam, baca kita, akan bertemu dengan salah satu daripada dua golongan. Amun kada bubuhan Abu Sufyan, bubuhan Abu Jahal. Kalunya Abu Sufyan berarti cagar dapat barang dagangannya nang saling banyakan datang di negeri Syam. Apabila lawan Abu Jahal kena manang, dapat harta rampasan perang. Pokoknya nang mana-manakah batamuan musti manang. Nah, itu janji Allah kepada Rasulullah dan itu disampaikan oleh Rasulullah kepada sahabat-sahabat. Walaupun sebahagian sahabat itu lebih cenderung hatinya itu mudahan pasukan Abu Sufyan haja. Wa tawadduna an, napa? Nang ghaira dzati syaukati takunu lakum. Kalian menghendaki, wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Kalian menghendaki bahwasanya pasukan yang tiada mempunyai senjata itulah yang akan berjumpa dengan kalian. Maksudnya tadi ya, pasukan Abu Sufyan. Karena pasukan Abu Sufyan itu jumlahnya sekitar 30 sampai 40 orang aja. Seorang 313, lebih nyaman. Tetapi Allah kada, lain kehendak Allah. Allah menghendaki batamu lawan nang banyak lagi. Nah, kaya itu. Jadi ada rasa-rasa yang biasa aja lah kita di sini. Sini urang 1000, di sini urang 30. Disuruh bakalahi, hakun nang mana kita? Bakalahi lawan nang 1000, bakalahi lawan nang 30 kah? Saurang 300. Baik bakalahi lawan nang 30, asa parasa kita atau parasa kita asa kemenangan lebih dekat. Tetapi nang pertama tadi Allah menjanjiakan bahwa kemenangan itu pasti berada di pihak orang Islam. Orang Islam itu ditolong Allah. Dan ini nang tertanam di hati sahabat-sahabat. Cuma secara apa yo ngarannya yo, secara manusiawi kah istilahnya tuh, jakanya kawa nang ini ja pang. Cuma amun Tuhan menyuruh nang manapun, siap aja sabujurannya orang Islam itu. Nah, lalu di antara sahabat jua ada nang mausulakan kalau Nabi itu diulahakan panggung. Panggung, kaya panggung masih ada orang pangantin nang batang pinang. Arish ngarannya. Jadi tinggi, satu tempat nang tinggi dibangunakan di situ supaya Nabi kawa memberi komando mulai di atas. Nabi kada usah terjun langsung berhadapan. Tujuannya jua pulang karena tetap ada kemungkinan kalau-kalau misalnya menerima kekalahan, Nabi sampat kena menyelamatkan diri, bulik ke Madinah, habari urang di Madinah, karena di Madinah kada tahu. Urang Madinah sadikit kada tahu bahwa cagar berperang. Nah, makanya nang umpat pun kada banyak. Karena Nabi pun kada mambawai secara khusus. Ujar Nabi, aku handak manyambang kafilah Abu Sufyan, nya kada banyak urangnya, sekitar 30. Siapa handak umpat silahkan. Kaya itu aja, kada ada paksaan. Nah, lalu ada nang handak umpat, ada nang kada. Ada jua nang handak umpat tapi kada kawa. Nah, ini pulang kena tah. Jadi ada nang memang dasar nang kada umpat itu tabagi dua. Ada nang memang kada handak umpat, kada badosa karena memang kada wajib. Tatapi ada nang sabujurnya handak umpat tapi kada kawa. Nah, urang-urang nang handak umpat tapi kada kawa, ini dinilai Allah sebagai urang nang umpat jua. Nah, itu hebatnya pulang. Jadi makanya kena di antaranya itu imbah bulik itu dibari Nabi harta rampasan perang itu ada nang menyebutkan delapan orang. Di antara orang-orang nang kada tulak itu dapat bagian. Napa maka itu dapat, wahai Rasulullah? Makanya kada tulak. Kami kada tulak, kada dapat. Ikam kada tulaknya karena kada handak. Ada ini kada tulaknya karena uzur. Padahal inya handak, han hati aja, sama kada tulak. Sama aja kaya pangajian hari ini. Ada nih nang kada tulak, ya kalo lah. Padahal handak banar inya tulak, ya kalo lah. Tapi garing kah, napa kah, pangantinan kaluarga kah, kada kawa ditinggalakan, ada tamu kah, napa kah, atau ada maharagu kuitan garing kah. Handak banar. Pahala manuntut ilmunya dapat. Dibari Allah kena di hari kiamat. Ada nang saikung pulang, ulun kada tulak jua, napa kada dapat? Ikam dasar kada handak tulak. Lain. Contohnya Sayyidina Utsman ibnu Affan. Sidin bapadah, ulun handak umpat, wahai Rasulullah. Ujar Nabi, ikam kada usah. Ikam haragu bini. Bini ikam garing, Siti Ruqayyah. Dan bahkan ketika Nabi datang, di tengah perjalanan, Nabi belum sampai ke Madinah, karena sesudah menang perang Badar, di tengah perjalanan Nabi sudah dapat berita bahwa Siti Ruqayyah sudah meninggal dan sudah dikuburakan oleh Sayyidina Utsman. Nabi bahkan kada sempat melihat. Nah, jadi di waktu peperangan Badar itulah meninggalnya Siti Ruqayyah. Makanya Sayyidina Utsman itu diberi Nabi bagian daripada harta rampasan perang itu karena dianggap umpat. Ada jua nang lain lagi nang garing waktu itu. Bapadah jua, ulun handak umpat, kada usah, jar Nabi, ikam garing. Nah, garing bangat, handak banar umpat, tapi Allah tahu bahwa urang ini dasar bujur, bahkan inya bajanji lawan Allah di dalam hati, ya Allah, seandainya nah kaina ada pulang Rasulullah kaluar, artinya kaluar handak berperang, wayah apa haja, asal ulun sihat, ulun musti umpat, napa haja ulun tinggalakan. Niatnya tuh sampai kaya itu, kuatnya tuh handak berjuang bersama Rasulullah. An walau waktu itu dasar kada kawa. Kan maksudnya ini satu pelajaran gasan kita jua nih lah, nang penting niat dahulu kita nih handak membantu agama. An menuntut ilmu, tadi tuh beribadah. Termasuk kaya ini kita melihat urang bersedekah, urang membangun macam-macam, kita kada baduit, niat barang dahulu. Nya ada nang niatnya aja kadada, aku biar baduit kada handak maumpatakan jar, nah ngalih nang kaya itu. Ada ini kita baniat barang, ya kalo, mudahan aku banyak rajaki jua, aku handak nih nah gasan amal jariah banyak diparluakan, gasan pambangunan pandidikan, gasan dakwah, ya kalo lah. Niat barang dahulu. Ada tadi kisah seorang pemuda garing, lalu nya baniat kaya itu tadi di waktu perang Badar ini nah, jakanya ada, jaka sihat aku umpat. Nah, bahkan seandainya kena nang di waktu nang akan datang akan kubuktiakan, artinya aku kada bapikir dua tiga kali lagi, bilanya ada Rasulullah parintah kaluar, aku umpat. Dan ini urang ini kisahnya di waktu perang Uhud. Hari ininya kawin, nikah. Malam cagar bakumpul lawan bini malam pertama. Lalu siang hari tulak inya ke pasar. Handak batutukar gasan makanan, handak manjamu jiran tatangganya basalamatan, walimah ngarannya. Di pasar diumumakan urang, hari ini parintah Rasulullah, kita tulakan ka Uhud handak perang. Kada jadi ditukarakannya makanan, cagar nukar baras, nukar iwak, ditukarakannya senjata lawan tunggangan, langsung inya bagabung lawan pasukan Rasulullah, langsung umpat berperang dan maninggal, mati syahid di dalam paparangan. Bini kada sawat takumpuli, hanyar kawin. Kan ada nang kaya itu tuh dipuji oleh Allah orang nang kaya itu di dalam Al-Quran. Rijalun sadaqu ma ahadullaha alaih. Mereka adalah orang-orang yang menepati janjinya kepada Allah. Kan artinya dasar handak bujur, tanda bujur handak, ketika kawa dilaksanakan. Nya ada jua pang nang susah, nah kaina aku jakanya sugih aku handak jua maumpatakan. Sakali sugih kada ingat lagi. Banyak tuh nang kaya itu tuh nang kada ingat lagi tuh, lagi-lagi balum. Ada urang handak mangaramik langgar, misal banar aja nih lah, misal tuh. Lah jakanya aku sugih kada usah bapintaan, aku saurangan gin jar. Wayahini saurangan lawan langgar-langgarnya tuh kawa. Paribasanya, tapi kada ingat lagi. Manakah janjinya bunyi handak mangaramik saurangan bahari tuh. Kan urang nang mandangar, nang maucapakan nana si nang mau bapandir kada ingat lagi. Kan itu berarti kada bujur janjinya lawan Allah atau nang inya handak lah. Itu misal banar aja pang. Atau sapan jadi lah, boleh jadi ada ta. Cuma ulun kada tahu kalau ada. Nabi kita lah diliatakan Allah di dalam mimpi. Urang kafir tu sadikit. Kada nang 1000 tu diliatakan Allah, kada diliatakan Allah barataan. Diliatakan Allah sapalih aja, jadi pina sadikit. Jadi ujar Nabi dikisahakan jua lawan sahabat, aku malihat urang kafir tu kada banyak jar Nabi, sadikit aja. Dan aku malihat di sini Abu Jahal mati, di sini Utbah mati, dipadahakan Nabi tuh. Tetapi pas hari H-nya itu, hari kejadiannya itu sakalinya banyak banar. Napa hikmahnya? Ujar Allah Ta'ala dipadahakan hikmahnya supaya ikam wani, amun kuliatakan banyak balaluan kalu pina takutan. Jadi kaya itu dipadahakan, tas dianuakan sadikit supaya bersemangat, tadi tu Allah memberi semangat. Nah, di atas arisy, ngarannya arisy tadi ya panggung tadi itulah, di situlah Nabi kita sambahyang. Ini sahabat lagi baatur, lagi basusun peperangan tuh. Nabi kita sambahyang haja. Kemudian Nabi kita berdoa, memohon kepada Allah, didampingi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengawal Nabi. Nah, Nabi berdoa dengan luar biasa, merendahkan diri, memohon berulang-ulang, "Ya Allah, tulungi kami, ya Allah, tulungi kami, ya Allah, janji Engkau, kami menunggu janji Engkau. Ya Allah, kalau sampai hancur, sampai habis ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah Engkau di muka bumi." Demikian diulang-ulang Nabi merendahkan diri, sampai Sayyidina Abu Bakar Siddiq merasa kasihan lawan Nabi. Jaka bahasa kita, "Sadang-sadang, wahai Rasulullah, sadang-sadang doa pian. Allah pasti menolong, tenang haja, wahai Rasulullah." Ada pelajaran yang besar di sini bagi kita. Dari satu sisi kita melihat ketenangan Sayyidina Abu Bakar. Seakan-akan Sayyidina Abu Bakar itu demikian tenangnya, saurang sadikit musuh saling banyakan, tetapi kenapa maka kadada takutan, kadada ubah? Karena tadi demikian kuat keyakinan dengan janji Allah. Ini satu pelajaran dahulu nih lah, dan ini hasil pendidikan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Karena sebelum peristiwa itu kita ingat bahwa Nabi kita lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu di waktu hijrah berada di dalam Jabal Tsur. Gua. Ya kalau lah, di dalam gua Tsur ngarannya nih lah. Bersembunyi di situ selama 3 hari 3 malam. Lalu Abu Jahal itu maumumakan barang siapa dapat membunuh, menangkap Rasulullah hidup atau mati, 100 ekor unta. Barang siapa dapat menangkap hidup atau mati Abu Bakar Siddiq, 100 ekor unta. Maka urang-urang nang jagau-jagau barataan mencari ke mana haja. An, ada nang saurangan, ada nang bakalompok. Artinya menyanu kita basapuluh, bila dapat kita bagi 20 ikung saurang, misal kaya itu, ada nang balima aja. Masing-masing aja, wallahu a'lam jumlahnya tuh. Walhasil ada beberapa urang nang sampai ke Jabal Tsur. Ada beberapa urang nang sampai ke Jabal Tsur dan bahkan parak banar sudah lawan pintu guha Nabi itu tadi, cuma karena pintu guha itu randah. Jadi ada tempat nang tinggi lalu baturun dahulu hanyar kawa masuk ka guha tah. Jadi ketika urang badiri di tempat nang tinggi ini, Nabi duduk di dalam guha nang halus banar guhanya pulang. Lawan Sayyidina Abu Bakar itu malihat batis-batis urang nang anu tu di melewati pintu guha tu kalihatan batis urang tu. Jakanya urang itu basungkuk kaitu nah, malihat inya lawan Nabi. Nah, pada waktu itulah ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Wahai Rasulullah, coba lihati nah, batisnya kalihatan sudah, amunnya basungkuk dapatnya am kita." Kata-kata Rasulullah di sini tadi pendidikan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk memberikan ketenangan. Ujar Nabi kita, "Ma dhannuka ya Aba Bakrin, ma dhannuka bitsnaini wallahu tsalisuhuma. Apa pendapat engkau, wahai Abu Bakar Siddiq, dengan dua orang laki-laki, tetapi mereka bersama Allah? Ada urang badua, tapi bersama Allah, batiga lawan Allah. Ada urang barapakah di situ, tapi kada bersama Allah. Kira-kira nang mana nang manang? Jadi amun kaitu kada parlu takutan. La tahzan, innallaha ma'ana. Kada parlu kamu sedih, kada parlu takutan. Tanang aja, Allah beserta kita. Lalu mendapatkanlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq katanangan nang luar biasa. Nah, dan itu berkelanjutan di dalam kehidupan sidin, salah satunya tadi mangaluar di Badar. Ya nang sampai malah model kaya mamadahi lawan Nabi tadi, "Tanang aja wahai Rasulullah, kita pasti menang, Allah kada bataha menyalahi janjinya, la yukhlifallahu wa'dah, la yukhzikallah," ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Tuhan kada bataha mahinaakan pian, Tuhan bajanji pasti ditapatinya." Satu pelajaran dahulu gasan kita. Nang penting kita bujur lawan Allah. Nang penting kita berada di jalan Allah. Apabila kita sudah bujur di jalan Allah, kada perlu takutan, kada perlu sedih, Allah pasti menolong kita. Adapun ketika kita kada mendapat pertolongan Allah, itu nang penting kita perhatikan, berarti kita ada salah. Nah, kesalahan kita inilah nang penting kita perbaiki. Pertolongan Allah kena nampak di antaranya napa di perang Badar nang sudah kita sebutkan, ditulungi Allah dengan 1000 malaikat. Kan itu pertolongan Allah. Dijanjiakan Allah di waktu-waktu nang akan datang, bisa ujar Allah kena aku mengirim 3000 malaikat. Ada lagi Allah menjanjikan bisa kena aku mengirim 5000 malaikat. Di perang Uhud itu disiapakan jua sudah oleh Allah 3000 malaikat. Tetapi napa maka kada jadi, napa maka kada dikirim padahal sudah siap? Karena pada waktu itu orang Islam kada ingat lagi lawan larangan Rasulullah dilanggar, lalu kada jadi pertolongan. Nah, itu jadi kesalahannya bukan dari keyakinan kita Allah kada menolong tadi. Nang penting tadi bujurakan, jakanya kita bujur ditulungi oleh Allah. Nah, lalu hasilnya tenang di dalam hidup. Ini pelajaran secara umum. Banyak banar orang wayahini hidupnya kada tenang. Hidupnya stres. Apa-apakah nang disakitakan hati, kaya apa ini, kaya apa ini. Permasalahannya bukan kaya apa mengatasi permasalahan kita nang itu tadi, tetapi kaya apa membujurakan hidup kita lawan Allah. Salama kita kada bujur, memang nang ngaran dunia ini macam-macam, kada ada nang nyamannya di dunia nih. Tetapi ketika kita sudah merasa kedekatan dengan Allah, maka di situlah ketenangan batin kita. Kesimpulannya aja kaya ini. Hidup kita itu apabila jauh daripada Allah atau kada bujur di jalan Allah, kita akan hidup di dalam ketakutan. Itu kesimpulannya aja. Tetapi apabila kita bujur di jalan Allah, kita akan hidup dengan ketenangan. Dunia ini kada berubah, dunia kaya itu aja, kada ada nang nyaman. Ada nang baik, ada nang jahat, manusia nang ngaran ekonomi, ada wayahnya lancar, ada wayahnya macet. Musim, ada wayahnya musim panas, ada musim hujan, kaya itulah sudah baganti-ganti. Tetapi apabila kita kada dekat dengan Allah, ia tuh kada mau tenang, kada mau nyaman. Musim hujan galau, musim panas galau. Ya itu ya lah. Bahujungnya tuh badagangnya tuh galau, sadangnya kalau lah. Sainiannya ujungannya aja. Nah, itu galau kalau ngarannya nya handak banyak lagi. Amun urang nang tenang hati tadi, orang dekat dengan Allah, rugi itu ya tuh tenang aja. Rugi itu ya tuh tenang aja. Nah, anu, nyamannya. Laki di rumah galu jua, bejalanan kaluar rumah galu jua, di rumah aja siang malamnya galu jua, dimamai jua. Laki napa ini aja, kada tapi ada di rumah galu jua, kaya apa nang sadangnya nang laki. Walhasil tadi kaya itu tadi teh. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Tenang hati. Walau musuh saling banyakan. Nah, tetapi ada satu pelajaran lagi nang kedua. Kanapa maka Rasulullah tadi kalihatan kaya urang katakutan? Berdoa memohon luar biasa, meminta diulang-ulang oleh Nabi, merendahakan diri lawan Allah Ta'ala. Kada tenang kaya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Padahal ini murid tenang, kanapa maka gurunya pina kada tenang? Nah, ini pelajaran. Jangan dikira tabalik. Ada lagi satu makam nang lebih tinggi. Jadi itu sudah makam yakin ngarannya nang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Tetapi kena ada satu tingkatan sampurna ngarannya, tingkatan kamil. Rasulullah nang ngaran kamil tuh. Nang kaya apa urang nang kamil? Nang kamil itu batinnya itu yakin sampurna, hakikat itu kadada lagi guyang sama sakali, itu batin. Dan itu terjadi kepada diri Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu nampak di dalam awak tenang, walau musuh 1000, saurang sadikit tenang, kadada katakutanan sadikit-dikit. Itu tadi napa? Itu batin ngarannya tuh, urang berada di makam siddiqiyah ngarannya, urang nang benar. Atau makam ngarannya qurbah, urang nang dekat dengan Allah, kaitu merasa ketenangan. Tetapi nang ngaran kamil, nang ngaran sampurna, itu secara syariat kembali kepada syariat nang sampurna, yaitu kaya urang biasa pulang. Karena kelemahannya tadi, urang nang sudah tinggi nang di sini, itu kadang-kadang syariatnya kurang. Karena talalu kuat di dalam hati, lalu usahanya pina tenang-tenang aja, padahal Allah menyuruh nang ngaran syariat itu harus maksimal. Nah, di sini pulang. Jadi kada nang samantang sudah dijanjiakan Allah lalu mangulir. Nah, di sini ini penyakitnya tuh sadikit aja lagi. Memang secara batin wajib kita percaya dengan janji Allah. Tetapi salah satunya kelemahan urang Islam tadi, ketika sudah dijanjiakan Allah, usahanya pina kada bahimat lalu lambat jadinya pertolongan Allah terjadi. Jadi jangan sampai ini lamah sabuting, harus kuat kaduduanya, itu pelajaran nang kita ambil. Nah, salah satunya persiapan Nabi tadi, salah satu usaha ikhtiar itu nang pertama dan utama itu doa. Jadi syariat itu terbagi dua macam. Pertama usaha ikhtiar lawan awak, kemudian nang bagian kedua doa. Dan doa ini adalah bagian nang paling penting. Nang la yaruddul qadha illa du'a. Ad-du'a silahul mu'min. Jadi berdoa itu salah satu nang luar biasa pentingnya. Bukan kita kada percaya dengan janji Allah, tetapi ini syariat. Jadi model kaya kadada kisah janji Allah tuh, itu disimpani aja di dalam hati. Kita berusaha semaksimal mungkin, berdoa, meminta bujur-bujur lawan Allah. Dan itu dinampakakan pulang. Jadi satu pelajaran pulang daripada Rasulullah. Artinya ikam memang sudah tenang, bujur sudah tuh di batin, cuma aku handak malajari pulang secara zahir. Nah, berdoa behimat makalahan kaya kadada janji Allah, ya Allah, lakasi tulungi kami. Ya ka bahasa kita nih, nah kami sadikitannya, kami lamah, kami kadada baisian senjata nang langkap, musuh saling banyakan, senjatanya langkap karena mereka memang siap berperang. Habis-habisan Abu Jahal membawa pasukan. Ada saurang tadi kaluar kada gasan berperang, kada tuh, jadi seadanya aja. Nah, lalu di sinilah kaya urang nang katakutanan tadi lalu meminta tolong banar lawan Allah, itu syariat nang sampurna. Nah, lalu imbahnya Nabi kita sujud, lalu bangkit daripada sujud, lalu Nabi kita berdoa, lalu imbah itu ujar Nabi kita, "Absyir ya Aba Bakar." Nah, imbah itulah sampurna hakikat, sampurna syariat, lalu ujar Nabi, "Bergembiralah wahai Abu Bakar." Nabi pulang pahabisannya nang malajar itu. Allah sudah menolong. Tu nah, Allah sedang menyiapkan pasukan dipimpin oleh malaikat Jibril. Ada 1000 malaikat akan menolong lawan kita. No, maka datanglah. Ada nang model kadang melihat tuh kaya awan nang berarak kaitu nah, kumpulan malaikat tadi tuh, urang kafir nang melihat apa itu. Nah, sakalinya malaikat tadi nang 1000 urang. Ada jua peristiwa di antaranya lagi, nah kita ambil potongan-potongannya aja nang kita ambil pelajaran. Iblis, nah ini kisah iblis pulang nah. Iblis itu berada di dalam pasukan Abu Jahal pada waktu itu. Memberi semangat. Jadi inilah salah satu musuh kita nih, iblis. Jadi iblis itu nela nang di dalam kisah Rasulullah dan disebutkan itu di dalam Al-Quran itu minimal dua kali ada nang berupa. Waktu pertemuan nang disebut dengan Baiat Aqabah nang kedua dahulu, ada antara Nabi dengan 12 orang Ansar di Aqabah, di Mina. Itu ada nang bakuriak di atas gunung, mamadahakan lawan urang-urang nang lagi bamalam di Mina, "Wahai urang-urang Mina, ni nah ada urang bakumpulan, inya mambicaraakan pangkhianatan, handak memerangi kalian." Nah, lalu Abu Jahal mancarii dan Nabi kita bubar. Itu iblis didangar oleh seluruh urang nang ada di Mina. Jadi memang iblis itu berusaha kaya apa supaya agama Islam ini jangan tersebar. Sampai kadang-kadang inya beikung tadi tu lo, bakuriak. Walau urang kada tahu suara siapa itu, kada ada nang tahunya, tetapi Allah mamadahakan di dalam Al-Quran itu tadi iblis. Sebelum perang Badar, sebelum Abu Jahal memerintah supaya tulakan, itu sebahagian daripada orang-orang Makkah, orang Quraisy, orang kafir di Makkah, itu ada nang tapikir, kaya apa kalau kita tulak barataan ini, nah, siapa nang menjaga Makkah? Sementara kita saat ini ada masalah dengan Bani Kinanah ngarannya. Jadi ada satu suku, suku Kinanah ngarannya, itu ada terjadi masalah, ada tahual. Amun kita tulakan, kalu-kalu buhan Kinanah ini menyerang kena, bini-bini kita, anak kita, harta kita dirampasnya, kaya apa kita? Nah, pada waktu itu Abu Jahal sendiri guyang hatinya nih, bujur lah. Karena waktu itu ada orang Quraisy membunuh, bakalahi, lalu membunuh orang Kinanah. Kada. Urang Kinanah, urang Quraisy nang mati. Urang Quraisy nang mati bakalahi, lalu urang Quraisy nang mati. Nah, imbahnya sudah mati, lalu diadaakan pardamaian. Babaik. Lalu bayar tabusan. Nya antara dua aja kan, bilanya bahari tu, zaman bahari tu antara dua, sarahakan nang mambunuh, lalu dibunuh jua oleh kaluarganya, atau ini bayar tabusan. Nah, biasanya pada zaman itu 10 ikung unta. Nah, lalu kesepakatan sudah antara dua keluarga ini bayar tabusan. Lalu dibayarlah oleh bubuhan Kinanah tadi 10 ekor unta kepada Quraisy. Nah, selesai permasalahan. Lalu nang mambunuh ini karena sudah merasa selesai masalah, lalu inya datang ke Mekah, lalu inya tawaf. Nah, pada waktu inya tawaf ini, keluarga daripada orang Quraisy nang terbunuh ini kada tahan, lalu dibunuhnya orang Kinanah ini, padahal sudah bayar diat, bayar tabusan ngarannya ta. Nah, lalu diminta pulang oleh orang Kinanah supaya nang mambunuh tadi dijurung atau bayar tabusan, dan orang Quraisy menolak. Nah, di sinilah pulang membulikakan tabusan nang tadahulu kada hakon, kan padahal sama mati sudah nah. Nah, di situlah, dan ini ada dendam daripada orang Kinanah. Kaya itu. Dan ini kan takutan kalau-kalau, cuma memang kada wani menyerang lagi, karena untuk menyerang memang berpikir jua pang orang Quraisy kuat jua. Dan cuma ini satu kesempatan. Nah, pada saat itulah tiba-tiba ada salah satu tokoh daripada Kinanah nang mendatangi Abu Jahal. Nah, tokohnya ini Suraqah bin Malik, nang kisah manyasahi Nabi dahulu tah. Tatapi sabujurannya, ujar Allah itu bukan Suraqah bin Malik, itu iblis manyamar jadi Suraqah bin Malik. Ujar Suraqah nang iblis ini tadi, kami kada betah menyerang. Aku menjamin, silakan tulak. Silakan, karena itu adalah musuh kita bersama. Silakan tulakan, kada betah diserang. Padahal ini iblis banar aja handak mawani-waniakan urang kafir supaya tulakan. Nah, itu. Jadi napa pelajarannya dari situ? Hati-hati bilanya pina nang provokator-provokator jahat, belum tentu manusia, bisa iblis tuh nang menyamar. Minimal orang nang hatinya itu dipengaruhi sudah oleh iblis. Makanya di dalam Al-Quran, di surah nang terakhir, Qul a'udzu birabbin nas, itu pahabisannya, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi bisa kada kalihatan berupa jin, tetapi bisa beikung berupa manusia. Sama aja, bila inya membawai kepada kejahatan, berarti iblis atau syaitan ngarannya. Di dalam peperangan Badar lah. Ketika Allah sudah memerintahkan peperangan, itu nampak bahwa orang Islam, ini adalah pelajaran lawan sahabat-sahabat, pelajaran daripada sahabat, nah, pelajaran gasan kita. Allah dan Rasulullah itu lebih dicintai daripada keluarga. Allah dan Rasulullah lebih dicintai daripada keluarga. Ada anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ngarannya Abdurrahman. Balum masuk Islam, umpat di dalam pasukan kafir. Bakalahi. Sayyidina Abu Bakar di pasukan Islam. Kaina kisahnya nih lah, beberapa waktu kemudian, sesudah Abdurrahman ini masuk Islam, lalu bepandir lawan abah, "Bah," jaka itu, jaka bahasa kitanya nih lah, "dahulu, Bah, waktu di perang Badar tu ulun malihat ai lawan pian, tapi ulun singhaja bajauh. Ulun kada handak bakalahi lawan pian. Jadi ulun mancari musuh nang lain aja." Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nah ini pelajarannya nih. "Jakanya tu aku tadapat lawan ikam, aku kada ragu-ragu lagi mambunuh ikam waktu itu." Nah, itu bedanya, bedanya orang karena Allah tu. Adapun karena nang lain itu masih ada lagi, ini kula, baik bakalahi lawan nang lain aja masih ada. Tapi kalau sudah orang karena Allah, kada ada perbedaan siapa ada di hadapan, bila disuruh Allah bunuh, bunuh. Nah, kaya itu. Tetapi balain pulang kalau di luar perang. Nah, ini pulang. Kalau di luar perang kaya apa haja jahatnya ada tah, mesti bakalah tarus. Nah, pulang tah nang bakula kah nang kada. Jadi bilanya suruhan Allah itu artinya nang panting, kada ada kisah urusan kula lagi. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar pulang. Sayyidina Umar itu batamu lawan mamarina. Mamarina sidin, mamarina tibak di uma mama sidin. Batamu, bahadapan di mamarina bujur. Lalu bakalahi, mati, dibunuh oleh Sayyidina Umar, mamarina sidin. Ada Al-As ngarannya Ibnu Hisham, itu mamarina oleh Sayyidina Umar. Dibunuh oleh Sayyidina Umar di dalam perang Badar. Kada asaan lagi sidin. Bahkan nang lebih hebat lagi kisahnya, ada salah seorang daripada sahabat Nabi nang dijamin masuk surga jua, 10 nang dijamin masuk surga, ngaran sidin Amir, sebutannya Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Batamu lawan abah sidin Al-Jarrah tadi, bahadapan langsung dan dibunuh. Jadi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah itu membunuh Al-Jarrah, abah sidin sendiri, itu terjadi di perang Badar. Kebetulan batamuan, kebetulan batamuan. Dan itu lebih nyaman bagi perasaan Abu Ubaidah. Nah, itu pulang lah. Jadi, napa maksudnya, daripada kawan nang mambunuh abah saurang nang kafir, baik saurang. Jadi kadada menyalahakan siapa-siapa, kadada anu aku saurang, lalu tapandang karena Allah Ta'ala aja lagi. Nah, balain lawan nang kita kisahakan misalnya Utbah lawan Syaibah, urang kafir, ada nang pamulaan ada. Kemudian lawan Al-Walid ibnu Utbah. Itu kan nang mambunuh siapa? Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, lawan Sayyidina Ubaidah. Pak, anak daripada Utbah itu ada di situ, cuma kada mambunuh. Nah, itu ada guyang perasaan. Ngarannya Abu Hudzaifah. Abu Hudzaifah bin Utbah. Abu Hudzaifah itu ada rasa kada nyaman, sedih, sedih di hati melihat abah dibunuh urang. Padahal kawan urang Islam jua mambunuh nih, pas urang di pasukan Islam jua. Imbah itu mamarina pulang Syaibah mati. Imbah itu dangsanak Al-Walid mati jua pulang. Jadi ini dangsanak nang mati, abah lawan mamarina di hadapan saurang dibunuh oleh urang Islam nang lain. Itu ada terjadi kaguncangan di dalam hati Abu Ubaidah. Kan karena nang mambunuh. Adapun Abu apa, Abu Hudzaifah, Abu Hudzaifah. Ada Abu Ubaidah tadi ya nang mambunuh abah sidin saurang, itu tanang aja, kada apa-apa karena tapandang ini urang kafir, Allah menyuruh, aku lebih cinta kepada Allah. Oh, lawan kuitan itu putus sudah hubungan bilanya iman kada menyatuakan. Nah, adapun Abu Hudzaifah tadi ada guncang. Makanya ketika Nabi maumumakan sebelum terjadi peperangan, menjelang tulakan beperang ini, ujar Nabi ada pemberitahuan dahulu, ini penting diingatakan. Barang siapa batamu lawan ini, lawan ini, lawan ini, jangan dibunuh. Di antaranya nang kada boleh dibunuh, pertama ujar Nabi, barang siapa bertemu dengan Abul Buhturi, hindari, jangan dibunuh Abul Buhturi. Abul Buhturi Ibnu Hisham itu orang nang berjasa marabit sahifah nang ada di Ka'bah, nang dipasang Abu Jahal, nang ketika Nabi kita diboikot selama 3 tahun. Karena itu berjasa, walaupun Allah sebujurannya nang melewati, napa ngarannya, anai-anai kah apa ngarannya tah, mamakan. Tetapi ini nang mangumpulan supaya disadang sudah, artinya diboikot, kasihan keluarga kita 3 tahun. Ada hubungan lawan Siti Khadijah, Abul Buhturi. Ujar Nabi, jangan dibunuh. Kemudian barang siapa batamu pamanku Abbas, jangan dibunuh. Karena pamanku Abbas itu urangnya tapaksa banar aja tulak. Inya kada handak tulak sabujurannya. Dan ada beberapa orang lagi nang dipadahakan Nabi itu. Ketika ada nang manyampaiakan lawan Abu Hudzaifah, ujar salah seorang sahabat, "Wahai Abu Hudzaifah, tadi Nabi mamadahakan, barang siapa batamu Abbas jangan dibunuh, barang siapa batamu Abul Buhturi jangan dibunuh." Ujar Abu Hudzaifah, "Kanyanyamanan lah. Abahku dibunuh, mamarinaku dibunuh, dangsanakku dibunuh, imbah Abbas kada boleh dibunuh lah. Bila aku batamu Abbas, pasti kubunuh." Nah, di sinilah tadi guncang hati tadi, lalu taucap kata-kata nang kada pantas diucapakan di muntung Abu Hudzaifah. Cuma itu dalam keadaan kesedihan hati tadi malihat kuitan mamarina lawan dangsanak terbunuh. Lalu Sayyidina Umar mendengar perkataan Abu Hudzaifah, baucap, "Wahai Rasulullah, izinkan ulun untuk membunuh Abu Hudzaifah karena inya sudah menjadi orang munafik." Ujar Nabi, "Jangan, biarakan Abu Hudzaifah." Abu Hudzaifah beberapa waktu kemudian datang kepada Rasulullah, "Ulun minta maaf banar, wahai Rasulullah, ulun kada sadar taucap kata-kata itu, mungkin karena kasadihan ulun malihat abah lawan mamarina lawan kaka tadi tarbunuh, lalu taucap itu, ulun sangat menyesal, wahai Rasulullah, ulun batubat." Ujar Abu Hudzaifah, "Kata-kataku di Badar itu terus teringat lawan aku merasa bersalah dan kutabus dengan macam-macam ibadah, tatap rasa kada punah, kecuali kena punahnya, lunasnya dosaku ini, kecuali aku mati di medan perang. Dan mati syahid itu aja, hanya rasa bersalahnya itu hilang." Nah, cuma itu tadi bisa artinya talanjur kata-kata di luar kesadaran nang kada pantas. Nang pertama tadi batubat, lalu ditabus bujur-bujur itu dengan bermacam-macam kebaikan. Sang katuju banar basadakah, jar Abu Hudzaifah, nah, bila ada harta, ambil sadikit, sisanya bariakan. Mudahan artinya dosaku baucap di Badar itu diampuni Allah. Dan akhirnya Abu Hudzaifah itu terbunuh di perang Yamamah, karena perang nang dipimpin di zaman Khalifah Abu Bakar Siddiq. Lawas hanya jadi terus peperangan Rasulullah diumpati. Abu Hudzaifah itu seorang yang sangat mulia, sahabat mulia. Anak daripada Utbah. Badua baading lawan Hindun. Nah, Hindun ini kaina nang dendamnya tarus berkelanjutan, itu ia nang memerintahkan Wahsy untuk membunuh Sayyidina Hamzah. Abul Buhturi tadi lah kisah lah. Ada seorang sahabat ngarannya Mujaddir, Al-Mujaddir. Al-Mujaddir itu di tengah peperangan Badar batamuan lawan Abul Buhturi. Lalu Abul Buhturi handak menyerang, ujar Al-Mujaddir, "Eh, Abul Buhturi, jangan. Ikam ka pinggir aja. Rasulullah sudah mamadahakan, barang siapa batamu Abul Buhturi kada boleh dibunuh. Jadi aku kada hakun bakalahi lawan ikam. Ikam aman. Ikam biar baranai aja, kada ada nang mambunuhnya urang Islam. Baranai aja ikam." Kawanku nang lain pang, ujar Abul Buhturi, kadada jaminan, ikam aja nang dijamin. Kawan ikam nang di higa ini nang handak kubunuh, ujar nang ini. Kada boleh, ujar, masa aku malihatakan kawanku dibunuh. Aku mesti mambila. Nah, lalu nang ini handak mambunuh nang kawan tadi, Abul Buhturi manyarang tarus. Akhirnya Al-Mujaddir ini tapaksa kada kawa kada lagi karena handak dibunuh oleh Abul Buhturi, maka dilawan an mambila diri dan akhirnya Abul Buhturi tarbunuh di tangan Al-Mujaddir. Lalu Al-Mujaddir datang kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ulun luar biasa bahimat mahindari Abul Buhturi, cuma kada kawa kada, inya tarus manyarang ulun, akhirnya ulun mambila diri dan mati Abul Buhturi di tangan ulun." Lalu kada papa, ujar Rasulullah, karena ikam artinya kada basinghaja, kada mahandaki mambunuh, karena sakadar mambila diri, lalu dimaafkan oleh Rasulullah. Pada waktu itulah bendera dua buting. Nah, ini jua salah satunya nih lah. Jadi bendera beperang itu dua buting. Nang Ansar itu dipegang oleh Sayyidina Ali, bendera Ansar. Bendera, kadanya pang, Muhajirin kalo lah, bendera Muhajirin dipegang oleh Sayyidina Ali. Adapun Ansar itu sebenarnya urang Muhajirin jua, tetapi urang tadahulu di Madinah, yaitu Sayyidina Mus'ab bin Umair. Jadi badua itu, Mus'ab lawan Sayyidina Ali itu pemegang bendera di waktu perang Badar. Beberapa waktu sesudah perang Badar tu lah, malaikat Jibril biasa datang lawan Nabi, bapandir lawan Nabi ni tentang kemuliaan orang Badar. Ujar malaikat Jibril, bagaimana di antara kedudukan, bagaimana kedudukan orang-orang nang umpat perang Badar di antara sahabat-sahabat kamu, wahai Rasulullah? Kaya apa kedudukannya tuh, sama aja lawan nang kada umpat perang Badar atau ada perbedaan? Kada, jar Nabi, lain. Orang-orang nang perang Badar itu adalah orang-orang terbaik di tangah kami. Barataan sahabat menghormati. Artinya, walau ini sama sahabat, tetapi ini umpat perang Badar, nah aku kada umpat, itu nang kada umpat musti tahu kemuliaan orang-orang nang pernah umpat di dalam perang Badar. Makanya itu termasuk daripada semulia-mulia sahabat. Jadi kedudukannya tu lah nomor satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kedudukan derajat sahabat Nabi nomor dua Sayyidina Umar, nomor tiga Sayyidina Utsman, nomor empat Sayyidina Ali. Kemudian nomor 6 sampai 10 itu adalah sahabat nang dijamin masuk surga, cuma kada beurutan lagi, bebarang aja itu nomornya tuh. Cuma iya nang siapa tadi? Abu Ubaidah ibnul Jarrah, Abdurrahman ibnu Auf, Sa'ad ibnu Abi Waqqas, Zubair ibnul Awam, kemudian Zaid bin Sabit. Kadanya pang, Zaid bin Sa'id. Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaid, lakinya, laki siapa, Fatimah kah ngarannya, ading Sayyidina Umar. Nah, di bawah daripada 10 nang dijamin masuk surga itu adalah orang-orang nang umpat perang Badar. Itu mulia banar tuh. Nah, lalu ujar Jibril kaya itu pulang, demikian juga wahai Rasulullah di langit. Malaikat-malaikat nang umpat perang Badar itu lebih mulia, kami muliaakan daripada malaikat-malaikat nang lain. Nah, itu hebatnya orang-orang nang mulai awal ini bajuang lawan Rasulullah. Sampai nang di langit malaikat nang umpat di situ lebih hebat jua daripada malaikat nang lain. Bilanya nang lain, ya kemudian ada napakah? Oh, ini jangan dianu, ini bubuhan umpat perang Badar, lain pada kita nih orang-orang pilihan. Sampai kaina ada seseorang lah itu di zaman beberapa waktu kemudian ketika Siti Aisyah itu ada difitnah, mendapat fitnah nang disebut hadisul ifki. Ada tuduhan nang sangat besar kepada keluarga Rasulullah, yaitu tuduhan berzina terhadap Siti Aisyah. Walaupun kita belum sampai lagi kisahnya ke sana. Tetapi di sini ulun handak mengingatakan pelajaran tentang ini seorang Badar. Ada tiga orang nang terlibat di dalam penyebaran fitnah itu. Salah satunya ada ngarannya Mastah, lalakian. Taumpat mamandir itu tadi, padahal aturannya kada usah bapandir. Seharusnya sahabat-sahabat itu disebut Allah sebagaimana Abu Ayyub. Abu Ayyub itu nang bini batakun, kaya apa pandir urang, ujar nang bininya, Ummu Ayyub ngarannya, lawan Abu Ayyub, kaya apa pandiran urang tentang bini Rasulullah Siti Aisyah. Manurut pian kaya apa? Nah, batakun. Napa ujar Abu Ayyub? Ujar Abu Ayyub, wahai Ummu Ayyub, seandainya nih, ikam aja nih, kita nih sudah kawin, lalu ikam ada nang mambawai bazina, hakun lah? Kada hakun. Coba aku pang pulang sebagai laki ikam nah, ada urang nang mambawai bazina, sementara kita sudah berislam, sudah beiman, hakun lah aku bazina? Kada betah hakun. Sekarang ketahuilah bahwasanya Siti Aisyah itu lebih baik daripada ikam. Safwan ibnu Mu'attal itu lebih baik daripada aku. Kan itu, kaya itu dipuji oleh Allah perkataan siapa tadi? Abu Ayyub Al-Ansari, tempat nang Nabi kita tinggal pamulaan dari Bani Najjar, kula Nabi jua, karena nini Nabi kan orang situ, bini Abdul Muttalib. Mamanya Abdul Muttalib tuh. Nah, ada nang ini taumpat-umpat ujar, ujar ya kaya itu tah, aslinya nang babuat ujar-ujar nih cuma zina, dosa nang dipandir kaya itu tadi tah. Salah satunya tabuat salah satu daripada orang nang umpat perang Badar, ngarannya Mastah. Mastah ini dihukum jua secara zahir tuh, dihukum jua, dicambuk jua, kaina barataan banyak sudah turun ayat Bara'ah, ngarannya melepaskan Siti Aisyah, itu kada bujur dari Allah langsung. Orang-orang nang menyebarkan fitnah tadi itu dihukum cambuk 80 kali cambuk. Salah satunya Mastah tadi dicambuk jua. Nah, tetapi maksudnya ada nang mencela, artinya ikam ini maka umpatan kaya itu jua. Ditagur oleh Nabi, jangan, jar Nabi, jangan disambati. Mastah tu inya umpat perang Badar. La'allallah, ujar Nabi, ittala'a ala ahli Badar wa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Ini sesuatu nang luar biasa. Boleh jadi, ujar Nabi, Allah sudah maitung, jaka kita diperhatiakan Allah siapa-siapa nang umpat Badar. Ujar Allah, wahai ahli Badar, perbuatlah apa nang kalian suka, kalian aku ampuni. Jadi ada orang-orang kaya itulah, salah satunya atau sabahagiannya ahlul Badar di dunia tu nang kita kada boleh maitirat apapun gawiannya walau maksiat sekalipun. Ini hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi Allah maampuni. Jadi orang-orang nang badosa, orang-orang nang badosa itu jangan pernah diponis pasti masuk neraka. Walau inya kada batubat. Amun nang batubat sudahnya nih lah, kita jangan mano, at-taibu minaz dzambi kaman la dzambalah, itu sudah jelas. Sekarang ini pelajaran bagi kita melihat orang nang maksiat tapi kada batubat, lalu sampai mati misalnya kada batubat, itu akan terbagi kepada dua macam minimal. Ada nang memang cagar masuk neraka, ada nang cagar dapat ampunan Allah. Jadi di akhirat itu Allah baisian ampunan, baisian neraka. Ada nang diampuni masuk surga jua, ada nang kada diampuni masuk neraka. Kita kada boleh mamponis seseorang itu bahwa orang ini nyata masuk neraka. Kada tantu, boleh jadi inya berhak dapat ampunan Allah, itu rahasia Allah dan itu tasarah Allah. Dan nang dipadahakan tadi oleh melewati Nabi itu adalah ahlu Badar, itu orang-orang nang diampuni Allah. Adapun nang lain memang kada dipadahakan. Kanapa maka kada dipadahakan? Supaya kita secara pribadi takutan, kalu-kalu aku nang kada diampuni, amun aku manggawi dosa maka neraka am. Itulah nang supaya kita pertama hindari dosa, kemudian seandainya tagawi lakasi batobat minta ampun supaya jangan taka neraka. Adapun jakanya tahu tadi aku nang diampuni sudah, am kaya itu bebas aja, sakahandak aja manggawi dosa. Nang ada urang nang kakaya itu tadi itu kada barataan dipadahakan, kecuali orang-orang nang kuat, karena ahlu Badar tadi pada dasarnya orang-orang nang kuat iman, kada nang imbah sudah itu tadi lalu bebas mengerjakan maksiat mereka tuh. Kada cuma itu, ada contoh satu kasus tadi tuh nang talibat fitnah terhadap Siti Aisyah. Tetap secara hukum dihukum jua. Nah, tetapi kada boleh kena di akhirat ini sebagai orang neraka karena anu. Boleh jadi Allah sebesar itu dosanya, yaitu karena inya ahlu Badar itu diampuni oleh Allah. Itu keistimewaan orang Badar. Jadi kisah Nabi pulang tadi di aris tadi lah, di atas panggung tadi tuh. Absyir ya Abu Bakar, fa innallah mumiddukum bi alfi malaika. Beri kabar, bergembiralah wahai Abu Bakar, Allah sudah menolong kita dengan 1000 orang malaikat, dipimpin langsung oleh malaikat Jibril. Dan bahkan malaikat Jibril nang melajari cara membunuh. Malaikat kada bisa, kaya apa ujar malaikat membunuh? Wadribuhum fauqal a'naq, ujar Allah Ta'ala. Wadribuhum kulla banan. Tatak di gulu atau tatak di tangan. Ya, jadi ciri khasnya pembunuhan malaikat di gulu atau di tangan. Ya, nang banyak kejadian-kejadian aneh. Ada ujar salah seorang sahabat daripada Ansar, aku handak membunuh, belum sampai lagi padangku, parak sudah sampai, maka pacul seorangnya kepalanya. Ujar Nabi, itu malaikat nang membunuh. Ada lagi nang mandangar, ada orang bakuriak ya, mangiau kawan, tapi kada biasa mendangar ngarannya, kada ingat siapa ngarannya tah. Haizum kah kalau kada salah, ya Haizum aqbil. Ada bakiau, wahai Haizum maju. Siapa Haizum, kada ada ngaran sahabat kita. Itu ngaran malaikat jar Nabi nang mangiau, kawannya jua malaikat, ikam mendangar suaranya aja. Kan kaya itu. Ujar Nabi, kalau ikam handak mengetahui, kalau handak mengetahui nang korban itu nah, nang mana nang ikam membunuh, nang mana malaikat, liati di antara 70 bangkai orang kafir Quraisy dah. Bila inya lukanya itu luyuh, ada bakas terbakar, itu berarti bunuhan malaikat. Bila lukanya biasa aja, kana padang, itu berarti ikam nang bambunuh. Sakalinya saling banyakan, nang luyuh aja di tangan, pagat tangannya, ada luyuhnya di antangan lukanya, di gulu, panggal gulunya, ada hangit. Ujar Nabi, karena malaikat itu pedangnya terbuat daripada api, sementara pedang kalian terbuat daripada besi. Jadi lain pada kita, aneh, api kawa diulah pedang, ya kalo lah. Kaya itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi mangumpulakan nang mati-mati nang 70 tadi tu lah, nang 70 itu ada sumur, sumur ganal di Badar, Qalib disebut Al-Qalib. Ujar Nabi, buat ka dalam Qalib, buat ka dalam sumur. Lalu ditariki nang 70 tadi tu, dibuat. Nah, di antaranya tadi di situ kesedihan luar biasa daripada Abu Hudzaifah melihat abahnya ditarik urang di batis, ditimbai ka dalam sumur. Mamarina tadi ditimbai ka dalam sumur, dangsanak Al-Walid masuk ka dalam sumur. Satu-satunya nang kada kawa ditarik Umayyah bin Khalaf. Padahal Umayyah bin Khalaf itu paling terakhir dibunuh. Karena samalam kisahnya Umayyah itu adalah tawanan. Jadi di antara tawanan, kan 70 tawanan nih, imbahnya sudah bubar, inya kada lawas perangnya itu. Kada lawas peperangan itu, kurang lebih jaka mungkin jaka bahasa kita 2 atau 3 jam wayah ini nih. Kada lawas, paling satumat perang Badar, tapi sejarahnya luar biasa. Peperangan terbesar di dalam agama Islam, yaitu perang antara kebenaran dan kebatilan. Perang penyebab kemajuan agama Islam di situ penentu. Sesudah itulah agama Islam naik. Yang kada lawas. Karena imbahnya mati Abu Jahal tadi, gugur tokoh-tokoh nang lain itu bukahan, bukahannya luar biasa ketakutanannya tah. Nang jaka bahasa kita takamih-kamih, bukahan barataan. Kadada lagi badua aja tuh kadada. Bukahnya tuh saurangan-saurangan aja sampai ka Makkah. Kada tahu kawan, kada tahu napa-apa lagi, tarus aja bukah. Makanya nang pamulaan datang ka Makkah, itu langsung bakuriak aja, Abu Jahal mati, anu mati, anu mati, barataan sambati Utbah sudah maninggal, Abul Buhturi sudah tarbunuh, barataan, sampai urang Makkah ni kada mangira. Nah, ni ada urang gila. Ada Sofwan ngarannya jua lah, Sofwan anak Utbah. Inya kada umpat perang. Mandangar disambati barataan, Utbah mati, sudah Syaibah mati, ai, siapa, Al-Walid mati, ada dangsanaknya lagi ngarannya Sofwan. Itu lagi duduk di pinggir Ka'bah karena urang tatawaan banar mandangar nang ini tadi, baju pina barabit-rabit, anu, urang gila nah, rupanya kajauhan parjalanan jauh, anu, akalnya rusak. Kada diparcaya urang nang pamulaan bawa habar. Jadi ujar Sofwan, datangi pang, takuni Sofwan tu kaya apa, umpat mati jua kah. Padahal inya saurang. Takuni Sofwan bin Utbah kaya apa, mati jua kada, tabunuh jua kada. Artinya mun dipadahan mati jua berarti nyata karamputnya karena inya saurang kada tulak, ya kalo lah. Jadi takuni ada nang hakun Sofwan pang, Sofwan bin Utbah kaya apa, mati jua kada. Sofwan kada tulak tu, nya ada tu ya di higa Ka'bah tu duduk ja. Nah, berarti normal artinya nang mahabarakan nah. Lalu datanganlah nang lain-lain pulang, ditakuni sama habar barataan, hanyar parcaya. An takajut urang-urang nang tinggal di Makkah. Maka bilang habis, nang kada umpat barperang cuma dua urang tokoh lagi tatinggal. Nang pertama Abu Sufyan, imbahnya sudah lapas tadi daripada kajaran Nabi, langsung bulik dan mangirim utusan lawan Abu Jahal, artinya kami sudah menuju Makkah, silahkan babulik. Kada tahu bahwa Abu Jahal kada hakun babulik. Dikira, napa ini maka pina lambat hanyar datang Abu Jahal nih, kada tahu, tahu datang berita sudah mati Abu Jahalnya. Nah, lalu pada saat itu Abu Sufyan lah nang jadi panguasa Makkah, jadi pamimpin secara, ya secara kada napa ngarannya, kada resmi pang, cuma urang tahu. Karena pada waktu itu dua aja lagi tokoh. Nang pertama Abu Sufyan, kemudian nang kedua Abu Lahab. Nang bapadah gagaringan. Maupah urang. Nah, Abu Lahab ini mandangar galu-galu tadi, lalu mandatangi ka rumah dangsanak ngarannya Abbas. Nah, nang ada di rumah Abbas itu pertama bini oleh Sayyidina Abbas, biasa disebut Ummul Fadl karena Fadl itu ngaran anak Sayyidina Abbas, Ummul Fadl. Kemudian ada seorang budak. Nah, budak di situ. Nang budak ini sudah masuk Islam, tetapi secara sambunyi-sambunyi. Nah, lalu ketika ada urang nang mahabarakan bahwa Abbas ini tertawan, Nah, kemudian ada lagi keluarga-keluarga nang lain, tertawan ada Aqil ngarannya, itu anak dangsanak oleh Sayyidina Ali. Uqail atau Aqil itu tertawan jua. Pokoknya keluarga bubuhan Bani Hasyim kada ada nang terbunuh, tetapi nang mana umpat itu ditawan. Lalu nang bakisah ini bahkan jadi bingung kalau kanapa ujar Abu Lahab ini maka sampai kalah, maka ikam banyak banar. Kami kada tahu jua, pokoknya saling banyakan kami melihat orang Islam. Dan kami kada tahu siapa itu, bajunya putih, basurban putih. Ini nang kada kawa dilawan-lawan. Lalu si budak ini, nang Islam ini tadi, tapi manyambunyiakan Islamnya itu kada tahan. Padahal saurang nih budak bagawian sampai bagawi mandangar pandiran urang, lalu mamaraki, itu tadi malaikat ja, itu pastinya malaikat, itu pertolongan dari Allah. Mandangar ini Abu Lahab nang sudah sarik tadahulu malampiasakan kamarahannya lawan si budak. Ikam budak umpat bapandir jua. Manyambat malaikat pina tahu pulang. Dipukuli oleh Abu Lahab. Padahal kada budak saurang, ini budak dangsanak Abbas. Dipukuli, imbah sudah sampai rabah, dilincai pulang, ditampari pulang. Kada maingat, kaya urang gila Abu Lahab nih mamukuli. Sampai Ummul Fadl itu manarik manu kada kawa, sampai tarabah Ummul Fadl. Akhirnya Ummul Fadl ini kada kawa lagi malapas, ada tungkat susunduk lawang diambil sidin, dicatukakan ka kapala Abu Lahab, badarahan kapala Abu Lahab, hanyar sadar. Jaka kada dicatuk kada ampai. Nah, jadi tu jua munnya pina amuk banar paksa cariakan susunduk lawang. Itu tatambahan aja pang. Bulik, ya, tapaksa anu badarahan mumui darah di kapala. Tapaksa bulik, tatapi imbah bulik napa langsung garing. Nah, imbah dipariksa urang ini panyakit ini bukan, ya, kada marga dipukul itu tadi tuh, itu panyakit marga stres. Nah, dan panyakitnya itu tadi nang mamburuk saluruh awak itu dianggap sebagai panyakit manular. Dan kadada nang hakun marawat, kadada nang wani baparak, tamasuk anak-anaknya. Nah, anaknya bajauhan pada rumah, takutan barataan. Maka di dalam bahkan kalau kaina ada nang datang mambawakan makanan itu ditimbai dari jarak jauh, kada hakun baparak anaknya saurang tuh itu. Kurang lebih saminggu sasudah perang Badar maninggal Abu Lahab. Bahkan manguburakan pun kadada nang hakunnya. Jadi ujar dilimpari batu banar aja lagi, lalu sampai tinggalam tatukup supaya baunya itu jangan manyabar ka mana-mana. Itulah akhir daripada kehidupan Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Nah, lalu tinggal Abu Sufyan aja lagi tokoh secara otomatis tuh, nang lain-lain sudah habis. Umayyah tadi, Umayyah bin Khalaf tadi buruk, padahal hanyar aja dibunuh. Pandudian dibunuh oleh Bilal ya kalau lah dan kawan-kawan. Tetapi malah paculan dagingnya handak ditarik tuh maka guguran. Itu karena kajahatan Umayyah ini nang manyiksa Bilal. Nah, lalu satu-satunya nang kada dibuat ka dalam sumur Umayyah nang ujar Nabi tukupi lawan batu, lawan pasir, lalu diambilakan batu tukupi, batu dilimun lawan pasir, lawan tanah. Nah, lalu diparak situ jua pang, di Badar situ jua, cuma kada takumpul di dalam sumur itu tadi. Nabi mamandiri, nah, imbah sudah takumpul barataan itu dikiaui oleh Nabi satu persatu tokoh-tokohnya. Dikiau oleh Nabi, ujar Nabi, "Ya Utbah." "Ya Syaibah," dikiaui Nabi, "ya Abu Jahal ibnu Hisham." Dikiaui Nabi barataan, "Ya Abul Buhturi ibnu Hisham," dikiaui. "Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa." Wahai orang-orang nang kafir barataan, bukankah ikam, apakah sudah kalian mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Tuhan itu benar? Aku sudah mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Tuhan benar. Apa haja nang dipadahkan soalnya bujur. Kalau imbahnya sudah ka kubur tahu, sudah matian hanyar bahwa bujur tah. Bahwa agama Islam agama nang benar, Nabi Muhammad adalah utusan Allah nang benar, Quran itu bujur. Urang nang kafir itu akan mandapatakan siksa. Itu barataan bujur, cuma kaina urang kafir imbah sudah mati hanyar tahu. Ujar salah saurang sahabat, "Wahai Rasulullah, kanapa maka pian mamandiri nang sudah mati? Mandangarlah inya." Ujar Nabi, "Katahuilah bahwa nang mati ini labih mandangar daripada ikam nang hidup, tapi inya kada kawa manjawab." Nah, itu. Jadi urang kafir jar Nabi inya mandangar, urang mati itu dipandiri mandangar, cuma kada kawa manyahuti lagi. Jakanya napa ngarannya, jakanya kada mandangar kadanya nang nabi. Nah, mandiri pang pangalih-ngalih ya kalo. Nah, jadi supaya kita pahamnya itu bagian daripada akidah ngarannya. Itu bagian daripada akidah, kayakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Urang mati dipandiri mandangar, cuma kada kawa manjawab. Jadi makanya di antara sunnah, kalau kita masuk ka pakuburan, kita mengucap, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimin wal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Misalnya kaya itu. Itu disunatakan. Kada mungkin kita disuruh memberi salam kepada orang nang kada tahu napa-apa lagi. Jadi kita percaya, cuma kita kada mandangar jawabannya. Kita kada kawa menjawab dalam arti kita kada mandangar jawabannya. Banyak harta rampasan perang tuh, banyak. Dan di sini pulang dah. Ada nang banyak nang handak. Nah, ini bilanya banyak duit, banyak nang handak. Lalu ada sabahagian, ya pang sabahagian sahabat dah. Nang baucap, imbahnya sudah takumpul, kami lebih berhak terhadap ini. Ujar anu, ujar nang saikung kada, itu gasan kami. Nah, pada saat itulah turun ayat memadahakan bahwa seluruh harta rampasan itu nang utamanya dulu dikatahui itu adalah milik Allah dan diserahakan Allah kepada Rasulullah. Artinya jangan ikam maharapakan apa-apa. Nah, bila kaina dibari oleh Rasulullah, hanyar ditarima. Jangan ini gasan aku, ini gasan aku. Karena perang tadi adalah semata-mata karena Allah. Bahkan dipadahakan Allah, "Walam taqtuluhum." Di dalam Al-Quran itu kisah perang Badar itu. "Walakinnallaha qatalahum." Jangan pernah kalian menganggap aku sudah membunuh si anu, jar nang ini aku membunuh si anu. Kadada jar Tuhan, aku barataan nang membunuh. Dipadahakan oleh Allah, "Walam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum." Nang membunuh Allah. Ini kadada nang mambari bakas, malaikat kada membunuh, manusia kada membunuh, Allah nang mamatii barataan. Nah, itu dilajari hakikat supaya jangan rasa hebat saurang. Bahkan ketika Nabi kita tadi sudah dapat kabar gembira, pamulaan sebelum berperang tuh Nabi kita turun daripada aris, lalu Nabi kita maambil saganggam daripada pasir, lalu ditawakakan Nabi ka arah urang kafir tadi sambil baucap, "Syahatil wujuh," jar Nabi, artinya muka-muka nang jahat, hancurlah kalian. Kaya itu, itu komando Nabi untuk memulai peperangan tuh. Itu ujar urang kafir nang kaina masuk Islam, kadada saikung pun daripada kami kecuali kalimpanan pada waktu itu. Nang 1000 tuh, jadi saganggam tadi ditawakakan Nabi barataan kana mata. Jadi musti ada sadikit atau banyak dahulunya tapaksa mambuangi kalimpanan dahulu hanyar maju. Lalu ujar Allah Ta'ala, "Walam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum, wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama." Bukan kamu nang melempar, aku nang melempar, jakanya ikam kadanya kawa pang mambagi sabigi-sabigi supaya kana mata barataan. Kan supaya maingatakan banar aja tadi bahwa nang ianya partolongan dari Allah. Tugas kita adalah berjuang. Nah, ya kalau tugas kita berusaha berjuang tadi sebenarnya kembaliakan hasilnya kepada Allah. Makanya tadi walau sadikit, amunnya Allah nang ianya menang. Lalu Nabi inilah untuk memberi semangat. Nabi tuh memberi semangat lawan orang Islam imbahnya sudah ditawak Nabi. Ujar Nabi, siapa aja nah lah, ujar Nabi, siapa aja bila inya terbunuh hari ini, surga. Kaya itu aja. Siapa aja nang mati, surga. Surganya lebih luas daripada tujuh lapis langit dan bumi. Disadiakan gasan inya saurangan. Lebih luas daripada langit dan bumi. Disadiakan gasan inya saurangan. Ada seorang sahabat mandangar itu dari jauh, nya lagi duduk makan kurma. Jadi di hadapannya ada kurma, lagi makan, mandangar Nabi bapander. Dilapasnya menyasah lawan Nabi. Apa, wahai Rasulullah, jar, apa ujar pian ti, napa jar? Ujar Nabi, siapa aja nang mati hari ini masuk surga, surganya lebih luas daripada langit dan bumi. Kaya itukah, wahai Rasulullah? Iya, jar Nabi. Jadi antara ulun lawan surga ini, wahai Nabi, parak banar sudah. Bila dibunuh oleh orang kafir itu, berarti surga lah. Iya, jar Nabi. Langsung ditimbainya kurma nang di hadapannya tadi. Jadi ujar kawan, cakap pang habisakan dulu. Kada, jar, aku kaina aja menyambung di surga aja. Lalu diambilnya pedangnya, lalu disasahnyalah orang kafir, lalu terjadi perkelahian dan terbunuh. Itu salah satu daripada awal-awal orang nang tabunuh di, ngarannya Umair, itu kisah Umair. Umair nang terbunuh di perang Badar. Itu adalah orang nang kisah makan kurma. Umair ibnul Humam ngarannya. Perang orang kafir bahari, perang di zaman perang orang Arab, kaya itu adalah perang orang Arab mulai zaman jahiliyah. Itu ada istilahnya al-kar wal far. Al-kar wal far itu serang, bakalahi, imbahnya mati musuh, kaina disasahi kalu oleh nang lain, bukah saurang. Jadi bilanya bukah nang ini, musuh nang manyasah ini disasah pula oleh kawan nang saikung. Jadi maju mundur, maju mundur. Itu ngarannya, itu peperangan nang dikenal satu-satunya orang Arab bisa berperang, ngaran strategi perangnya al-karru wal far. Pamulaan urang malihat cara berperang nang lain, yaitu di perang Badar. Karena Nabi kada baisian alat nang langkap, kada baisian tunggangan nang langkap, maka disuruh Nabi bersap. Jadi kadada lagi nang besap babaris kaitu, nah, diulah sabaris atau dua baris, lalu kaya urang sambahyang, lalu maju bersama-sama. Nang 313 ini pang tadi disusun oleh Nabi. Nah, ada nang manyabutakan diulah dua sap itu tadi, lalu panjang kalihatannya supaya pina kalihatan banyak. Dan ini maju. Lalu bingung urang Arab nih, kaya apa kita ini maka lain pada nang lain. Aturannya tadi kan maju, saling manyarang, kaina batamuan badua, bakalahi siapa gugur. Ini bila gugur kawan sasahi bantu. Nah, kami bukah nang ini, kawannya nang lain mambantu, kaya itu tadi tuh biasa tuh, sampai kaina siapa nang tadahulu habis. Nah, siapa tadahulu manyarah. Ada ini kada, ini pina maju baimbai barataan. Kaya apa nah? Kadada anunya. Nah, iya nang disuruh, napa ngarannya, disuruh panah. Nang kaitu ujar Abu Jahal sebagai kapalanya, panah aja. Nah, iya nang dipanah itu ada dua orang. Kalau nang pertama gugur itu adalah budak daripada Sayyidina Umar, Mihja ngarannya. Mihja ini budak nang sudah dimerdekakan sabujurnya oleh Sayyidina Umar. Itu pamulaan, karena kemudian nang kadua samalam siapa ngarannya? Harisah. Harisah ini salah seorang sahabat nang mulia, anum, masih pemuda daripada Ansar. Jadi Harisah itu ada di dalam riwayat nang disebutkan, "Kaifa asbahta ya Harisah." Ini penting jua kita pelajari itulah. Tanda urang baiman. Pernah satu hari sebelum perang Badar itu tuh, Nabi kita pagi-pagi bertamu di jalan lawan Harisah nah. Nang salah satu pemuda nang rajin mangaji lawan Nabi, rajin baibadat lawan Nabi. Jadi ujar Nabi, "Kaifa asbahta ya Harisah? Bagaimana keadaan kamu pagi ini, wahai Harisah? Apa kabar?" "Alhamdulillah," ujar Harisah, "asbahtu mu'minan haqqan." Alhamdulillah, pagi ini ulun merasa sudah jadi urang baiman nang sampurna, wahai Rasulullah. Kan bagus tuh, nang ditakunakan bukan masalah kasihatan, bukan masalah keuangan. Walaupun Nabi umum, "Apa kabar hari ini?" "Alhamdulillah, ulun sudah baiman." Itu pikiran tuh ka situ aja. Kadang, "Kada baduit ulun, wahai Rasulullah." Kadada urusan itu tuh, kada penting tuh. Atau ulun sakit kapala, kada penting jua masalah kasihatan, masalah keuangan, masalah rumah tangga, ini masalah iman, masalah ketakwaan, itu nang penting, nang jadi pikiran. Jadi ketika kawan, "Apa kabar ikam hari ini?" "Alhamdulillah, ulun merasakan hari ini iman sudah sampurna." Nah, bagusnya jawab, mana masih pemuda ini, nang belasan tahun aja lagi tah. Lalu ujar Nabi, "Likulli haqqin haqiqatan, fama haqiqatu imanika?" Nya, "Asbahtu mu'minan haqqan, aku beriman sebenar-benar." Nang ngaran sebenar-benar itu, ujar Nabi, ada nang ngaran kebenarannya. Apa kebenaran? Artinya kada dipadahkan bujur kecuali ada bukti. Napa bukti bahwa ikam sudah mengaku iman benar, sebenar-benar urang baiman? Napa kebenarannya? Ujar, nah ini ujar Sayyidina Harithah. Ulun ini, wahai Rasulullah, ini merasa seakan-akan hari kiamat sudah terjadi. Ini pertama. Ulun merasa seakan-akan hari kiamat sudah terjadi. Kita ini seakan-akan berada di padang mahsyar. Dan ulun melihat urang-urang surga sedang bersenang-senang di dalam surga, dan urang-urang neraka sedang merintih disiksa di dalam neraka. Nah, kaya ini, ini gambaran supaya kita tahu, ini gambaran urang iman sampurna. Kita hidup di dalam dunia, awak kita di dunia, tetapi hati urang baiman itu rasa di akhirat. Rasa sudah kiamat. Nang kaya apa maksudnya rasa sudah kiamat? Artinya bukan hanya nang ada ini nang nampak, tetapi akibat daripada nang ada di akhirat itu nang lebih terlihat di dalam hati. Nang kaya apa maksudnya? Ini maksiat. Misal ada satu maksiat, kalau memandang di dunia rami banar. Tetapi kalau secara iman ini neraka, kena nih dosa dan di neraka. Maka melihat di maksiat itu nerakanya lebih kuat daripada raminya dunianya. Nerakanya di akhirat itu lebih terasa. Lalu kita, amun urang kan nang kada baiman, titikan liur kacar melihat ini rami banar pang, nyaman banar. Ada nang ini bekirik, neraka siapa handak. Kan itu iman kan itu. Jadi walau dunia, jadi kadang-kadang urang nang kada baiman, napa maka indah ikam jar kararamian. Kada paham kalau urang tuh, amunnya kada baiman kada paham. Kan atau kena kebalikannya, ibadat tuh kulir banar, bulan puasa misalnya nang cagar kita hadapi nah. Tetapi bukan masalah kalaparan, kahausan, maka sambil bagawi pulang. Bukan masalah itu, urang baiman itu melihat pahalanya tah. Kaya apa detik-detik urang nang puasa itu dinilai oleh Allah Ta'ala di dalam fadilat puasa. Kaya apa bau mulutnya urang itu lebih harum daripada kasturi, ujar Nabi, ya kalo lah. An walau inya guring dinilai terus inya beribadah. Dan seluruh ibadah itu ada balasannya, ada takarannya, kecuali puasa itu Allah Ta'ala kena nang membalas kada betakar. Itu nang terlihat di dalam ibadah puasa, maka rajin puasa. Kaya itulah kena nang lain-lain ibadah. Jadi manusia nang sedang beribadat ini kelihatan seakan-akan mereka ini lagi dudukan di dalam surga, di kebun surga, mereka lagi bersenang-senang mamatik buah surga. Kaya itu pandangan urang baiman, makanya ujar Nabi, kalau kamu lihat melewat di kabun surga, jangan kada singgah di situ, umpat mamutik sebanyak-banyaknya. Lalu urang batakun, di mana ada kabun surga wahai Rasulullah? Ujar Nabi, majelis-majelis zikir. Ini pandangan urang baiman. Amun urang kada baiman, mau aja mulai jam 8, jam 7 sudah tulak, mulai di rumah baungkos, pulang duduk di sini nah bejam-jam, sajam saparapat pina kada handak ampih-ampih aja lagi. Berapa kali aku panat pinggang, batis kasasamutan sudah, manguap dua talu kali sudah. Amun urang lawan iman ini di dalam surga, jakanya kawa tarus aja kaina aja bulik jam 12 hanyar ampihan kita. Tapandang batinnya tadi. Nah, jadi seakan-akan rami. Di satu tempat mungkin ada urang bakumpulan di manakah, di pantai mana, sambil bajugit di situ, ada konser dari mana pulang. Nang ini bajugit bapakaian ranang aja barataan, bacampur bibinian lakian sambil minum minuman keras. Parasanya rami banar, cuma urang baiman melihat tuh ada di situ neraka, di sini ada surga. Saurang handak umpat nang mana, aku nyata banar umpat surga. Itu pandangan urang baiman. Ujar Nabi, ujar Nabi, bujur sudah wahai Harithah, ikam sudah urang baiman sampurna. Pertahankan. Nah, ini nang penting tadi, pertahankan iman ikam. Ikam bujur. Itulah ujar Nabi tanda urang baiman sampurna. Dan inilah nang terjadi, Harithah tadi umpat. Pertama-tama umpat lawan Nabi, Nabi handak tulak tadi kada tahu jua pada cagar berperang. An babaya umpat tadi, pamulaan kana panah, langsung meninggal. Jadi kada sawat bakalahin apa-apa. Kada tahu jua panah siapakah, ini saling banyakan panah mulai buhan Abu Jahal nah. Urang nang beribu tadi tuh. Panahnya berapa ratus sakali panah. Bedua nang kana dari panah itu tadi, pertama Mihja tadi, Maula Umar ibn Khattab, kemudian Harithah langsung gugur. Jadi inilah orang-orang nang awal gugur. Nah, nang berkesan banar pulang yaitu ketika Nabi kita bulik ke Madinah, Ummu Harithah ini datang, "Wahai Rasulullah," jar, "di mana anak ulun Harithah?" Ujar Nabi, "Anak ikam sudah meninggal, dikuburakan di Badar." "Di mana anak ulun Harithah, wahai Rasulullah?" "Anak ikam, alhamdulillah, inya mati syahid," ujar Nabi, "inya dikuburakan di Badar." "Bukan itu nang ulun takunakan, wahai Rasulullah," jar. "Itu ulun tahu haja sudah, nang handak ulun takunakan, apakah anak ulun itu di surga atau kada? Amun di surga, maka alhamdulillah. Amunnya kada, pian kena malihat napa nang ulun lakukan sebagai ibu, menyesal beisian anak nang kada masuk surga." Ujar Nabi kita, "Wahai Ummu Harithah, bukanlah satu surga, tetapi surga itu dalapan. Dan anak ikam berada di nang paling tinggi, yaitu surga Firdaus." Nah, dipadahakan oleh Nabi. Lalu gembira langsung. Nah, ini pulang tuh gambaran pelajaran gasan kita, napa? Urang baiman kaytu tuh. Kadada kasadihan anak mati, gembira karena tahu anak mati syahid. Kadada kasadihan, mana gembira. Jadi bahkan itu jadi apa ngarannya? Jadi sunnah, jadi pelajaran gasan orang Islam apabila keluarganya meninggal, mati syahid, harus gembira. Nampakakan kagembiraan, jangan menangis begulung-gulung. Karena dipadahkan inya kada mati. Pertama tah, لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Orang nang terbunuh itu kada mati, tetapi dipindah Allah Ta'ala aja, awaknya lawan rohnya dipindah ke alam nang lain di dalam surga, diberi rezeki di sisi Allah. Jadi gembira. Ini terjadi wayah ini, ini terjadi di mana ngarannya itu, di Palestina. Di Palestina itu ibu-ibu apabila anaknya nang halus itu mati, gembira. Nah, alhamdulillah, sujud syukur anaknya mati. Nah, ini satu pelajaran jua, nya kada tahu kisahnya, kena kita kaya kematian biasa menangis. Ini kalu-kalu kada tahu pang, ya Allah, satu saat tuh terjadi peperangan orang Islam lawan orang kafir tuh. Cuma kita tahu adatnya kaya itu. Kada boleh menangis bila inya kematian, mati syahid, gembira makalahan. Tambahan pulang kalau di Palestina, bibinian itu wayah ini beranak itu wajib setahun sekali. Memproduksi tentara. Halus-halus lagi nang umur 8 tahun, 10 tahun itu sudah batu bener aja kakatikan mengatiki tantara-tantara Israel tuh, waninya timbak oleh Israel mati, kuburakan anaknya, masih banyak aja lagi nang halus-halus. Jadi kawalahan orang Israel, dibunuhinya, tapi makin bebanyak aja orang Palestina, orang Islam. Ajaib. Di dalam kelemahan orang Islam wahini, tetapi kada pernah berkurang. Umat Islam terus bertambah. Salah satunya tadi kalau orang Palestina tadi, ya anaknya banyak bener. Cuma kita kada pang, kita kada disuruh nang kaya itu pang. Kada cagar berperang kita nih, ini tasarah aja. Namanya handak saban tahun jua tasarah aja. Cuma itu tadi kisah, bener kisah di Palestina atau kaya itu. Nah, pengumuman sebelum penutup, insya Allah kena kita masih ada tadi sekali hari Minggu nang akan datang. Pengumuman nang